Moi je ne sais pas si je suis de Grenelle, de Montmartre ou de la Chapelle, d'ici d'ailleurs ou de là-bas. Mais je sais bien que la foule a couru, un matin m'a trouvé sur le tas, dans la rue, dans la rue. Y a ben des chances pour que mon père, il ait jamais connu ma mère, qu'a jamais connu mon daron qui doit l'avoir eu un soir de noces qu'il était rond dans la rue, dans la rue. Je n'ai jamais connu d'autre famille que la petite marmaille qui fourmille. Aussi quand je m'ai marida, je m'ai mis avec une petite grue qui truquait le soir à dada dans la rue, dans la rue. C'était une petite gonzesse blonde qui avait la gueule de la Joconde, la fesse ronde et le téton pointu, et qui était aussi bien foutue que les statues qui montrent leur cul dans la rue, dans la rue. C'est ça que c'était ben mon affaire, mais un beau soir ça fait faire les mœurs l'ont fourré au ballon, et depuis qu'elle est disparue, je sors galapère et je fais ballon dans la rue, dans la rue. À présent que vous voulez que j'aille, vous voudriez-il que je travaille? Je pourrais pas, j'ai jamais appris. Va falloir que je vole ou que je tue, hardi joyeux, pas vu, pas pris, dans la rue, dans la rue. Et puis zut, et vive les amanches, vive les escarpes et vive les grinches. Un jour faudra que je passe aussi devant la foule encore accourue pour voir ma gueule en raccourci dans la rue, dans la rue. Dans le temps, je faisais de la politique et j'étalais mes opinions. Je criais « Vive la République !» et je gueulais dans les réunions. Et même quelquefois, et je peux bien le dire, m'arrivait de m'aller foutre des coups avec les blouses blanches de l'Empire. Maintenant, je m'en fous. Ça vous semble drôle, je m'en doute, qu'un homme aussi distingué que moi, un homme aussi comme il faut, se foute de la République et du roi. Ben voilà, c'est plus mon affaire. Et qu'on gueule à bas les filous, vive le Sénat ou le ministère, maintenant, je m'en fous. Je m'en lave les pieds comme Ponce Pilate. Maintenant, je ne m'occupe plus de rien. Qu'est-ce que ça peut me foutre à moi que ça se gâte ou que les affaires marchent bien? Aussi, qu'on refasse le plébiscite, qu'on foute le pays sans dessus ou le gouvernement en faillite, maintenant, je m'en fous. C'est nous les petits marlous qu'on rencontre sur les buttes, là où ce que le Pierrot au printemps fait son nid, là où ce que dans l'été nous faisons des culbutes avec les petites marmites que le bon Dieu nous fournit. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux chasses. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux yeux. C'est nous qu'on voit passer avec des nœuds de cravate, des bleus, des blancs, des rouges et des couleurs cocus. Et si nos petites gonzesses prennent un peu la savate, nous avons des pantoufles pour leur s'y foutre dans le cul. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux chasses. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux yeux. Sur le boulevard extérieur, nous faisons notre mariole. Et puis le soir, quand les rosses de bourgeois sont couchés,
Nous chauffons les morlingues aux bons passants en riole, pendant que nos petites marmites vident les bourses des michets. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux chasses. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux yeux. S'il veut bien se laisser faire, on fait pas de mal au pantre. Mais quand il veut ressauter ou bien faire du potin, on y fout gentiment un petit coup de lingue dans le ventre pour y apprendre à gueuler à 2 heures du matin. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux chasses. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux yeux. Quand faut aller servir ce bon Dieu de République, où que tout le monde est soldat malgré son consentement, on nous envoie grossir les bataillons d'Afrique à cause que les marlous aiment pas le gouvernement. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux chasses. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux yeux. Un coup qu'on est là-bas, on fait le peinard tout de suite. On fait plus de rouspétance, on se tient clos, on se tient quoi. Y en a même qui finissent par acheter une conduite et qui deviennent honnêtes hommes sans trop savoir pourquoi. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux chasses. C'est nous les joyeux, les petits joyeux, les petits marlous qui n'ont pas froid aux yeux. Y en a qui font la mauvaise tête au régiment. Ils tirent au cul, ils font la bête inutilement. Quand ils veulent plus faire l'exercice et tout le fourbi, on les envoie faire leur service à Biribi, à Biribi. À Biribi, c'est en Afrique où que le plus fort est obligé poser sa chic et de faire le mort, ou que le plus malin désespère de faire chibi, car on peut jamais se faire la paire à Biribi, à Biribi. À Biribi, c'est là qu'on marche, faut pas flancher. Quand le chaouche crie en avant-marche, il faut marcher. Et quand on veut faire des épates, c'est peaux de zébi, on vous fout les faire aux 4 pattes à Biribi, à Biribi. À Biribi, c'est là qu'on crève de soif et de faim. C'est là qu'il faut marner sans trêve jusqu'à la fin. Le soir on pense à la famille sous le gourbi. On pleure encore quand on roupille à Biribi, à Biribi. À Biribi, c'est là qu'on râle en rute. La nuit on entend hurler le mal qu'aurait pas cru qu'un jour il serait forcé de connaître Mamselle Bibi. Car tôt ou tard, il faut en être à Biribi, à Biribi. On est sauvage, lâche et féroce quand on en revient. Si par hasard on fait un gosse, on se souvient.
On aimerait mieux quand on se rappelle ce qu'on a subi. Voir son enfant à la nouvelle, Kabiribi, Kabiribi. Ils sont comme ça des tas de crevés, des outils, des fiottes, des jaquettes, des mal foutus, des énervés montés sur des flûtes en cliquettes. Ils toussent, ils crachent, ils font du foin, ils éternuent. Dieu vous bénisse. Mince, que vous en avez besoin. Allez donc dire qu'on vous finisse. Tas d'inachevés, tas d'avortons, fabriqués avec des viandes veules. Vos mères avaient donc pas de tétons, qu'elles ont pas pu vous faire des gueules. Vous êtes tous des fils de Michets qu'on envoie téter en nourrice. C'est pour ça que vous êtes mal torchés. Allez donc dire qu'on vous finisse. Et dire qu'ils songent à faire du plat. Quand on les voit avec un linge, on se dit, sûr que cette gonzesse-là, si à pont, elle va faire un singe. Tas de saligots, tas d'abrutis, bons à rien, gonciers de pain d'épices, avant de songer à faire des petits. Allez donc dire qu'on vous finisse. Comme il était fils de putain, il ne savait pas beaucoup de latin, ni d'autre chose. Il savait juste assez compter pour savoir ce que peut rapporter la petite rose, la petite rose. C'était un môme assez costaud, mais il était avec un gâteau que était blêche. Il la relevait à la mi-pain, il était au lieu d'être rupin dans la dèche, dans la dèche. En refilant la comète nuit, dans l'ombre il aperçut devant lui une guérite. Tant pis qui se dit, je vais m'engager, je pourrais dormir, boire et manger sans marmite, sans marmite. Malgré qu'il avait pas d'état, ça fit tout de suite un bon soldat, et puis mince, qui mangeait à gueule, que veux-tu? Il t'est nourri, logé, vêtu, comme un prince, comme un prince. Ça faisait son blot, malheureusement, on la relève pas au régiment, ni de braise. Mais à Paris, il fréquentait une vieille marchande de vin qui était à son aise, à son aise. Une nuit qu'il était en permission, v'là qui tue la vieille d'un coup de sion. C'est Tibette, l'autre matin des blairs d'un seul coup. Place de la Roquette, y a coupé la tête, la tête. S'il serait parti pour elle Tonquin, il serait fait crever le casaquin. Comme rivière, un jour on aurait peut-être gravé sur un marbre ou sur un pavé le nom de sa mère, le nom de sa mère. Mon vieux frangin, tu viens de bouffer de la case. T'es un garçon comme moi, tu n'as pas le taf. Je t'écris 2 mots et je profite de l'occasion
pour t'envoyer le refrain des badafs. Un badaf qui passe, oh et ceux de la classe, vive les Pantinois qui vont tirer dans le jet-moi. À nous les gonzesses, vive nos ménesses, on les retrouvera quand la glace, on les retrouvera quand la glace partira. Depuis que je suis dans cette putain d'Afrique, à faire le Jacques avec un sac sur le dos, mon vieux frangin, je suis sec comme un coup de trique. J'ai ben trop pu que de la peau sur les os. Un badaf qui passe, oh et ceux de la classe, vive les Pantinois qui vont tirer dans le jet-moi. À nous les gonzesses, vive nos ménesses, on les retrouvera quand la glace, on les retrouvera quand la glace partira. Embrasse pour moi ma petite femme la Fernande, qui fait la retape au coin de l'avenue de Clichy. Dis-y que je l'aime et dis-y qu'elle m'attende. Encore quelque temps et je vais être affranchi. Un badaf qui passe, oh et ceux de la classe, vive les Pantinois qui vont tirer dans le jet-moi. À nous les gonzesses, vive nos ménesses, on les retrouvera quand la glace, on les retrouvera quand la glace partira. Surtout dis-y qu'elle se fasse pas foutre au poste, qu'elle se pique pas le nez, qu'elle se fasse pas de mauvais sang, et qu'elle m'envoie quelquefois des timbres postes pour me payer des figues et du pain blanc. Un badaf qui passe, oh et ceux de la classe, vive les Pantinois qui vont tirer dans le jet-moi. À nous les gonzesses, vive nos ménesses, on les retrouvera quand la glace, on les retrouvera quand la glace partira. Souhaitez le bonjour au père et à la mère, dis à ma femme qu'à tâche de les aider. Faut pas laisser les vieux dans la misère, car à leur âge on doit rien s'emmerder. Un badaf qui passe, oh et ceux de la classe, vive les Pantinois qui vont tirer dans le jet-moi. À nous les gonzesses, vive nos ménesses, on les retrouvera quand la glace, on les retrouvera quand la glace partira. Mon vieux frangin, je ne vois plus rien à te dire. Dis ben des choses à tous les barbillons. Dis aux darons qui n'oublient pas de m'écrire. Dis à Fernande qu'elle ne me fasse pas de paillon. Un badaf qui passe, oh et ceux de la classe, vive les Pantinois qui vont tirer dans le jet-moi. À nous les gonzesses, vive nos ménesses, on les retrouvera quand la glace, on les retrouvera quand la glace partira. Sur la route de Louviers, Sur la route de Louviers, il y avait un cantonnier il y avait un cantonnier et qui cassait qui cassait des tas de cailloux, des tas de cailloux. et qui cassait des tas de cailloux pour mettre sous le passage des roues. Une belle dame vint à passer Elle a 20 à passer dans un beau carrosse doré, dans un beau carrosse doré, et qui lui dit et qui lui dit beau cantonnier, au cantonnier, et qui lui dit beau cantonnier, tu fais un foutu métier. Le cantonnier lui répond, le cantonnier lui répond, faut que je nourrissions nos garçons, faut que je nourrissions nos garçons, car si je roule lion, car si je roule lion, carrosse comme vous, carrosse comme vous, car si je roule lion, carrosse comme vous, je ne casserions pas de cailloux. La belle dame en s'en allant la belle dame en s'en allant disait vrai, c'était patent, disait vrai, c'était patent, ce que ces gens-là que ces gens-là sont insolents, sont insolents, ce que ces gens-là sont insolents, il faudra les foutre dedans. Mais les fils du cantonnier mais les fils du cantonnier
charbonniers. Un beau jour sont arrivés. Un beau jour sont arrivés. Chez la Damo, carrosse en or. Chez la Damo, carrosse en or. Ils te l'ont foutu dehors. Eh va donc, je t'en foutrais des carrosses en or. La potence. Malgré que je sois un roturier, le dernier des fils d'un poirier de la rue Berthe, depuis les temps les plus anciens, nous habitons, moi et les miens, à Montmartre. L'an 1870, mon papa qu'adorait le 3-6 et la verte est mort à 47 ans, ce qui fait qu'il repose depuis longtemps à Montmartre. 2 ou 3 ans après, je fis ce qui peut s'appeler pour un bon fille une rue de Perte. Un soir sur le boulevard Rochechouart, ma pauvre maman se laissait choir à Montmartre. Je ne fus pas très heureux depuis, j'ai bien souvent passé mes nuits sans couverte. Et ben souvent quand j'avais faim, j'ai pas toujours mangé du pain à Montmartre. Mais on était chouette en ce temps-là, on ne sacré-cœurait pas sur la butte déserte. Je faisais la cour à Nini qui voulait faire son nid à Montmartre. Un soir d'automne, à ce qui paraît, pendant que la vieille butte retirait sa robe verte, nous nous épousions dans les foins, sans mère, sans noces et sans témoins à Montmartre. Depuis nous avons des marmots, des petites jumelles, des petits jumeaux qui feront certes, des petits poiriers qui grandiront, qui produiront et qui mourront à Montmartre. Malgré que je sois un roturier, le dernier des fils d'un poirier de la rue Berthe, depuis les temps les plus anciens, nous habitons, moi et les miens, à Montmartre. Va, mon vieux, va comme je te pousse, à gauche, à droite, va, ça fait rien, va. Pierre qui roule amasse pas mousse. Je m'appelle pas Pierre et je le sais bien. Quand j'étais petit, je m'appelais Émile. À présent, on m'appelle Éloi. Va, mon vieux, va, ne te fais pas de bile. T'es dans la rue, va, t'es chez toi. Va, mon vieux, pousse-toi de la balade en attendant le jour d'aujourd'hui. Va donc, y a que quand on est malade qu'on a besoin de pioncer la nuit. Tu te portes bien, toi. T'as de la chance. Tu te fous de la chaux, tu te fous de la foi. Va, mon vieux, fais pas de rouspétance. T'es dans la rue, va, t'es chez toi. De quoi donc? On dirait d'un merle. Je viens d'entendre un coup de sifflet. Mais non, c'est moi que je lâche une perle. Sortez donc, monsieur, s'il vous plaît. Oh mince, on prend des airs de flûte, on se régale d'un petit quant à soi. Va, mon vieux, pète dans ta culbute, t'es dans la rue. Va, t'es chez toi. D'abord, je comprends pas qu'on se gêne. Je suis ami de la liberté. Je fais pas ma Sophie, mon Eugène. Quand je pète, je dis j'ai pété. Et puis, nous sommes en République. On n'est plus sur le pavé du roi. Va, va, mon vieux. Va, pousse ta chic. T'es dans la rue. Va, t'es chez toi.
La noire est fille du canon qui se fout du camp, dira-t-on. La noire est fille du canon qui se fout du camp, dira-t-on. Nous nous foutons de ses vertus, puisqu'elle a les tétons pointus. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire et ses tétons. Elle a deux sourcils et deux yeux qui sont plus noirs que ses cheveux. Elle a deux sourcils et deux yeux qui sont plus noirs que ses cheveux. Dans les yeux brille un éclair blanc qui vous fait pétiller le sang. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire et ses tétons. Son haleine comme sa peau a des senteurs de fruits nouveaux. Son haleine comme sa peau a des senteurs de fruits nouveaux. Quand on aspire entre ses dents, on croit respirer du printemps. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire et ses tétons. La noire n'a qu'un seul amant qui s'appelle le régiment. La noire n'a qu'un seul amant qui s'appelle le régiment. Et le régiment le sait bien, la noire a remplacé le chien. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire et ses tétons. Frères, jurons sur ses appâts que Bismarck n'y touchera pas. Frères, jurons sur ses appâts que Bismarck n'y touchera pas. Pour elle à l'ombre du drapeau, nous nous ferons crever la peau. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire. Voilà pourquoi nous la chantons. Vive la noire et ses tétons. Vive la noire. Vive la noire et ses tétons. Puis qu'on a fait la rue Monge, je me demande à quoi qu'on songe, à quoi que ça nous sert, des espoirs, des statues qu'on fout à tous les coins de rue. À la place Maubert, à la place Maubert. Avant qu'on y démolisse, on craignait pas la police. L'été comme l'hiver, on était toujours à l'ombre, dans un coin plus ou moins sombre. À la place Maubert, à la place Maubert. Quand on n'avait pas de marmite, on bouffait chez le père la frite. Pour un peu d'aubert, le soir on levait une pétasse, un choléra sans limace. À la place Maubert, à la place Maubert. Pour 3 ronds chez le père Lunette, où que chantait la môme Toinette, on se payait le concert. Pour 6 ronds au Château Rouge, on s'orguait avec sa gouge. À la place Maubert, à la place Maubert. Aussi bon Dieu, je vous le demande, quand il y aura plus de rue Galande, plus d'hôtel Colbert, où ce que vous voulez qu'ils aillent, les purotins qui rouscaillent. À la place Maubert, à la place Maubert. Qu'on leur foute au moins des niches,
comme on en fout aux caniches, qui soient à couvert, sous quelque chose qui les abrite, quand ils y trouveront plus de gîte. À la place Maubert, à la place Maubert. Car quand ils refileront la cloche, ils auront tous dans leur poche un surin d'ouvert. Et ce jour-là, mes camarluches, la nuit gare au lac Romuche, de la place Maubert, de la place Maubert. Je suis républicain socialiste, compagnon, radical ultra, révolutionnaire, anarchiste, etc., etc. Aussi, je vais dans tous les meetings. Jamais je ne rate une réunion. Ah, je passe mon temps chez les manzingues où ce qu'on prêche la révolution. C'est vrai que je comprends pas grand-chose à tout ce qu'ils disent les orateurs. Mais je sais qu'ils parlent pour la bonne cause et qu'ils tapent sur les exploiteurs. Pourvu qu'on chine le ministère, qu'on engueule Doma les totors et qu'on parle de foutre tout par terre, j'applaudis d'achar et de tort. C'est d'une simplicité biblique. D'abord, faut plus de gouvernement. Puis faut plus non plus de république, plus de sénat et plus de parlement, plus de salauds qui vivent à sa guise pendant que nous ont un mal de chien. Plus de loi, plus d'armée, plus d'église. Faut plus de tout ça. Faut plus de rien. Alors, c'est nous qui sera les maîtres. C'est nous qui fera ce que nous voudrons. Il y aura plus de chef, plus de contremaître, plus de directeur et plus de patron. Mince qu'on pourra tirer sa flemme. On fera tous les jours à lundi. Oui, mais s'il n'y a plus de la transpème, qui fera la paye le samedi? En revenant d'Alençon, la belle digue-digue, la belle digue-don. En revenant d'Alençon, la belle digue-digue, la belle digue-don. Je rencontre une fontaine, la brigue-dondaine. Je rencontre une fontaine, aux oiseaux, aux oiseaux. La dormait sur le gazon, la belle digue-digue, la belle digue-don. La dormait sur le gazon, la belle digue-digue, la belle digue-don. Une bergère du Maine, la brigue-dondaine. Une bergère du Maine, aux oiseaux, aux oiseaux. Je lui demande son nom, la belle digue-digue, la belle digue-don. Je lui demande son nom, la belle digue-digue, la belle digue-don. Monsieur, je m'appelle Madeleine, la brigue-dondaine. Monsieur, je m'appelle Madeleine, aux oiseaux, aux oiseaux. Madeleine est un beau nom, la belle digue-digue, la belle digue-don. Madeleine est un beau nom, la belle digue-digue, la belle digue-don. Pour la fille d'un capitaine, la brigue-dondaine. Pour la fille d'un capitaine, aux oiseaux, aux oiseaux. En douce, je relève son blanc jupon, la belle digue-digue, la belle digue-don. Je relève son blanc jupon, la belle digue-digue, la belle digue-don. Son blanc jupon de futaine, la brigue-dondaine. Son blanc jupon de futaine, aux oiseaux, aux oiseaux. Avec énergie, j'ai pas bu 5 à 6 coups, la belle digue-digue, la belle digue-don. J'ai pas bu 5 à 6 coups, la belle digue-digue, la belle digue-don. 5-6 coups sans prendre haleine, la brigue-dondaine. 5-6 coups sans prendre haleine, aux oiseaux, aux oiseaux. Et maintenant, au pas de gymnastique. Quand vous reviendrez d'Alençon, la belle digue-digue, la belle digue-don. Quand vous viendrez d'Alençon, la belle digue-digue, la belle digue-don. Allez boire à la fontaine, la brigue-dondaine. Allez boire à la fontaine, aux oiseaux, aux oiseaux.
Elle avait sous sa toque de martre, sur la butte Montmartre, un petit air innocent. On l'appelait Rose, elle était belle, elle sentait bon la fleur nouvelle, rue Saint-Vincent. On n'avait pas connu son père, elle n'avait plus de mère, et depuis 1900, elle demeurait chez sa vieille aïeule, où qu'elle se levait comme ça, toute seule, rue Saint-Vincent. Elle travaillait déjà pour vivre, et les soirs de givre, sous le froid noir et glaçant, son petit fichu sur les épaules, à rentrer par la rue des Saules, rue Saint-Vincent. Elle voyait dans les nuits gelées la nappe étoilée et la lune en croissant qui brillait blanche et fatidique sur la petite croix de la basilique, rue Saint-Vincent. L'été parlait chaud crépuscule à rencontrer Jules qui était si caressant, qu'à rester la soirée entière avec lui près du vieux cimetière, rue Saint-Vincent. Mais le petit Jules était de la tierce qui soutient la Gers, aussi l'adolescent, voyant qu'elle ne marchait pas au pentre, d'un coup de surin lui troua le ventre, rue Saint-Vincent. Quand ils l'ont couchée sous la planche, elle était toute blanche, même qu'en l'ensevelissant, les croque-morts disaient que la pauvre gosse était claquée le jour de sa noce, rue Saint-Vincent. Elle avait sous sa toque de martre, sur la butte Montmartre, un petit air innocent. On l'appelait Rose, elle était belle, elle sentait bon la fleur nouvelle,